Саха чуонайдара дьон-сэргэ доруобуйата чэбдик, көстүүтэ кэрэ буоларыгар араас туһалаах бородууксуйалары таһаараллар. Манна боҕуруоской ото, лабыкта, эмтээх оттор туһаныллаллар. Бүгүн биһиги Арктикатааҕы инновационнай кииҥҥэ ыалдьыттыыбыт. Күн дэлэй биэриигэ күндү көрөөччүм Соргу Дугуй буолуохтун. Күн дэлэйэ биэрии көрөөччүлэригэр үтүө күн буолуохтун, сыл саамай кэрэ, сырдык, ыраас бырааһынньыгынан кыргыттарга, илэргэ, эбээлэргэ эҕэрдэбитин тириэрдэбит. Онтон бүгүн биһиги Саха сирин отторуттан бэлэмнэммит косметика туһунан кэпсэтиэхпит. Биһиги билигин Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет Арктикатааҕы инновационнай киинигэр кэлэн турабыт. Үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Эһитини сааскы маҥнайгы бырааһынньыгынан эҕэрдэлиибин. Дьэ уонна Эһиги бэйэҕит бу биһиги Саха сирин дьахталлара кэрэ буолалларыгар үлэлэһэ сылдьаҕыт. Быйылгы үлэҕит хайдаҕый, Марьяна Иннокентьевна? Кэпсээҥҥин саҕалаан кэбис. Үтүө күнүнэн биһи буллаҕына бу былырыҥҥыттан туох косметика өттүнэн үөрэтиини саҕалаабыппыт. Онно буолла былырыын биһиги састаабын көрөртүбүт. Бастаан били ханнык хэбиктилэри туттуохха сөбүн, били распространенность растения, что били тохтырын курдук элбэх оттоох мастаах боларын курдук били онно буллаана составын көрбүппүт. Ол үөрүтүү кэннэ били выделение активных компонентов, то есть били хаамай туһалааҕа хайдах экка дьайыытын үөрэтин көрбүппүт. Ону үөрэтэн барамыт сборка формулы диэн барар, да, то есть били какие компоненты хайдах хамыллан именно маннык үчүгэй эфиги таһаарыаҕа диэн. Ол ити үс улахан этабы аһан бараммыт билигин хата бастакы хардыыларбытын таһаардыбыт диэххэ сөп. Разработкабыт сирэй кремэ увлажняющий диэн. Манна компоненнара гидролат чубрица тимьян или биһи сахалыы ааттаатахпына боҕороской от диэн буолар. Манна биһи гидролатын били за счет пара выделения оҥоробут да, то есть били гидролация диэн ааттанар. Бу манна гидролациянан таһаардахха от бэйэтэ ууту кытта контактаспат, итит парын кытта аннык дьайан саамай били активный компоненнарын таһаарар. Хаамай үчүгэй диэн гидролаттарга били эфирные масла которые били обычно били сырайгар ожог оҥоруоҕун сөп, аллергическая реакция таһаарыан сөп, манна 0,1% эрэ бар. Ол иһин били мягкое действие диэн буолар. Онтон атын активный компоненнара хаалан хаалаллар. Ол иһин били кремҥа ындыргын били тутталлар. Кимиэхэ барсар? Бу буоллаҕына туха у кого били сухая кожа, да, то есть били увлажняющим компонентами обладает. Онно буолла били сырайга маннык купероз диэн баар буолар дии кыратык сосудтара тахсыбыттара онно эмиэ кини үчүйдик били сосудтарын сужайдаан биэрэн сырайын гыннык сырдатан биэрэр онтон иккис компанияммыт буоллаҕына это коллаген ол коллагентан буоллаҕына биһиги пептидтарын таһаарабыт коллаген плавательных пузырей осетровых рыб диэн онно буоллаҕына Саха сирин балыгын биһи Чернышевскай рыбзаводтан ылабыт кинилэргэ ити отход курдук барар ону биһиэхэ босхо биэрэллэр туһанын диэн ону биһи обработкалаат уже гидролизат таһаараммыт пептидтарын оҥороммут манна суруйаммыт уже кремҥа туттаан оннук Хэп Марьяна эһин аах орсун кыргыттаргыт бу бачча элбэх косметика бар кэмигэр онтон мантан барыттан билин киһи хантан бар интернетинэн да акастын хэпти ону бу бэйэҕит манна маннааҕы отунан хомуйаҥҥыт бу үлэлии хамсыы сылдьаҕыт кирдээх үлэтин аһа элбэх буолта бу эһи төһө даҕаны маҕан халаттаах туттардаргыт оту хомуйуута да үөрэтиитэ хатарыыта да барытын хайдах кыайаҕытый Онтон биһи буоллаҕына преимуществолаахпыт диэххэ сөп. Студеннардаахпыт. Биһи студеннарбыт билигин дипломнай үлэһиттэр үлэлэригэр ВКР выпускная квалификационная работа диэҥҥэ икки сылы быһа научный руководитель кэмник прикрепляется. Ол оҕолорбун кытта бэһэм илдьэһэл дьаарым практикаҕа били көрдөрөбүн ханнык ото хамыйахха наада, хаһан хамыйахха наада. От бэйэтэ били хамыллара эмиэ бириэмэлээх. Хэп уоҥҥа дылы ханныга эрэ күн туруор дылы ону холборо үөрэтэһэл дьаарыннар кинилэр хамыйсан биэрэллэр. Онтон буола иккис этапка лаборатория кэлэн баран анализ тылларыгар мин үөрэтэбин, методикатын көрдөрөбүн. Ол сылдьаарын кинилэр эми биһиэхэ манна холборо үлэлэннэр. Марианна икки куобаҕа өлөрөр ыччаты ми үөрэтэ дьаат. Кинилэр ми халгыхтара була бу дьыланы ди. Хантан эһиги оттору хомуйаҕытый уонна ханнык оттору туһанаҕытый? Биһи оппутун була те практикаҕа ааһар сирбитигэр ну больше хамыйахпыт диэхэ сөп да. Еланкаҕа бар, онно Намдикке. Онно була бу Чурапчы улууһун Мыралыттаҕын сахамыйабыт. Билигин буолла биһиги ити Боҕороска тохтоотобут. Онно булла аны бу Змееголовник диэн Вероника Седая, бу лишайник бар өссө кладония диэн лабыкта лабыкта диэн ааттанар уонна били ромашканы хамыйабыт, василек хамыйабыт, олор били гидролаттара, уонна экстракттара били саамай биһиэхэ интэриэһинэй диэммитин талан аламмыт үлэлэһиччибит. Күннэй бу үлэҕэ эмиэ кыттыһан эрэрбиккин дии бу үлэҕэ туох бородууксуйаны билиһиннэриэххин сөбүй? Мин булаана бэйэм бэһис сылбын пасечник буолабын. Мүөттээх ыҥырыаны иитэбин. Билэбит. Бу иитэн хаҕалаан бараммын наһаа элбэх ордук баар эбит. Отход. Отход диэххин отход буолбатахсы. Арай отход диэххин барыта наһаа туһалаах. Ону хайдах гынан бу быраҕан кэбиспэккэ, хаалларан кэбиспэккэ, туһаҕа хайдах дьоҥҥо тиэрдиэххэ сөбүй диэнтэн бу маас оҥорон хаҕалаабытым һэ бастаан бэйэм. Онтон буллаҕына тугу эрэ тиийбэт, тугу эрэ ситэ өйдөөбөппүн диэн сыалтан мин манна лабораторияҕа кэлбитим. Бастаан консультациялаһа кэлбитим, онтон дьэ кыдьык бииргэ үлэлэһиэххэ сөп эбит, кыдьык билбэтим элбэх эбит диэммин мин манна күүскэ үлэлээн саҕалаабыппыт сөп. Наһаа элбэх киһи бу сүһүөҕэ нэнэрийдэнэр, ону хайдах бу көмөлөһүөххэ сөбүй диэммит икки көрүҥ маас оҥордубут. Бастакыта буллаҕына элбэх аллергиктар бааллар эбит диэн санаатыбыт сөп. Кинилэргэ анаан бу үүнээйитэ суох, основата буллаҕына бэйэбит буоскабыт, онно бу ыҥырыабыт дьаата киирэн биэрэр. Бу ыҥырыа туга эмиэ олох атын системалаах. Бу кини хөпкө хаппыт буолуохтаах, сөптөөх кэмҥэ өлбүт буолуохтаах уонна дьэ бу мантан дьаат таһаарыыта диэн эмиэ олох атын процесс буолар сөп. Пчелиный яд диэн бар буолааччы дии атыыга. Манна пчелиный яда наһаа элбэх буолбатах, потому что били гидролат курдук эмиэ таһаарбата, только масляной. Манна больше били хитозан меланиновый комплексен компоненттар бар. Кинилэр как раз били сүһүөххэ улахан дьайыыны ну, лечебный эффект көрдөрөллөр. Эмтээх дьайыылаах. Онтон транспортировщига буллаана именно сүһүөххэ дылы ол хитозаны тиэрдэр биһиэхэ именно воск выступайдыр. Уонна бу маннык бу үүнээйитэ хуох Бу хитозан, воскалаах диэммит бу аллергиктарга диэн. Маны сүһүөххэ тутталлар аллергиктар уонна баастарыгар эмиэ тутталлар. Араас били туох тирии бааһыгар сөп. Онтон иккис көрүҥмүт буллаҕына бу для суставов диэн өссө биир линейка оҥордубут. Бу кини буллаҕына сэттэ көрүн үүнээйилээх. Бу эппиппит курдук хаха иһириттэн хомуллубута. Манна бу эппит үүнээйилэрбит барыта киирэ сылдьаллар. Маны буллаҕына консистенциятын көрдөрүөхпүн сөп. Холобура Бу маннык кини олох концентрированнай буолар сөп. Маннык кытаанах соҕус. Төһө элбэҕий манна объема? Бу сүүстээх. Маны элбэх өр баай тутталлар. Уонна маны чараастык да тутуннахха үрдээҕин өр барар сөп. Бу буллаҕына основата воска буолан кинини Атын маастар курдук маннык хоттон кэбистин да бүттэ буолбатах. Кинини массажтаан, ириэрэн, этин сылааһыгар уулларан дириҥник киллэриэххин наада. Ньалҕаарын хаалар эбит дии. Бу маннык олох иҥиэр дылы массажтаныахтааххын сөп. Дьэ, били тобуккун игин сүһүөххүн бардын дии. Компресстаан да кэбиһиэххэ сөп. Ону бу крем воз диэн холбура мастер хэп, кинилэр мастин туох били классификацияҕа бараллар. Балар буоллаҕына из-за того били воск основной компонена буолан кинилэр биир да консерваннара суохтар. То есть били натуральный крем диэн ааттыахпытын сөп. Өлүм буоллаҕына холбура киһи били куттанар буоллаа консерваннартан да олох спокойно туттуоҕун сөп. Манна өссө сырьёбут элбиирин гына диэммит пасека туруорбуппут. Манна бу куораттан чугас уонна баһаар буолбут сирдэрин чөлүгэр түһэрии диэммит Маҕараска туруорбуппут. Онтукайбыт наһаа үчүгэйдик пасекабыт турда, үлэлээтэ, мүөт бөҕөтө биэрдэ. Бу манна көрөҕүт бу Маҕарас мүөтэ турар. Манна буллааны үксүтэ хеттон бырыһын Иван чай буолар. Уонна разнотравье диэн буолар. Бу воска буллааны кини ыҥырыа бэйэтин ферменынан оҥорор. Итэн ыҥырыан сылдьар эйгэтэ эмиэ оттордоох буолаа дии ханнык эйгэҕэ сылдьарый? Мырылаҕа олох атын баҕайы туохтаах эйгэлээх эмиэ. Ону Лекарственный ромашкаттан хаҕалаан ити иван чай, боҕуруоскай да үүнэр. Почти хаха сиригэр баар үүнээйи барыта үүнэр диэххэ сөп. Амма өрүс Амма өрүскэ тэйэр хайа. Бэҕэт туһанан көрөр булакаччы кыргыттар бастаан һин биир дьоҥҥо таһаарыах иннинэ туһанан, туһалыыр эбит туһуох эбит дуу диэн эмиэ бирибэркэлэнэр булакаччы хайдаҕын бэрэн ким Хаамы бастакы бэйэбит туттан көрөр буллахпыт дии. Били мы хайдах били киһиэхэ көрдөрүөххүнэ, биириэххинэ кириэҥҥинэ дьиэтин билбэххэ сылдьарын. Кыһын особенно сырай манна хатан хаалар ди били температурабыт туох баайа дьиһигиритии баай таһырдьа тыбыс тымныы буолан онно бу увлажняющий компонентын хаайши диэн химилээн туттабын. Онно буоллаана иккис дьайыыта ити билэппитим курдук воздействие на поры уонна били сосуда сужающий эффегин хаайшиэбит диэммин хайҕаан астынан тутта сылдьабын. Хаамай хаамай саха сирин бу күүһүн ыла сылдьар курдук хананар булаан мүөтүн сиигин бу аны бу помада оҥорбуппут өссө бу манна эмиэ бу основата боска буолар. Билигин бу саас хаамай дьэ салгылааһын да уоһун салгылыыр, кытарар, хайыта барар. Онно бу эмиэ олох натуральный компоненнарынан өр баай барар, концентрированный. Маны эмиэ бу кыһын боруобалаан бэйэбит эмиэ наар бэйэбит хас эмэ ый тестибит бастаан. Студеннары буоллун, бэйэбит буоллун, дьиэ кэргэммитигэр тиийэ бары дьэ тестааммыт, онтон биирдэ атыыга таххар буоларса. Кэлии косметика элбэхти, биһи атын косметикалары түһэрбэппит, гынан баран эһиги косметикаҕыт уратыта туохха сытарый? Онтон биһи кэлии косметикалары кытта пока амнык конкурентоспособностьпытын хайдах ну таһарыахпытын сөбүй диэн да основной компаниямыт бэйэбит сибиккибит диэн буолар ону буоллаҕына биһи саха сиригэр примерно 200 маннык лекарственные растения бааллар эмтээх оттор бааллар да ол оттор буоллаҕына именно саха сиригэр рискоконтинентальнай сиригэр буоллаҕына состава олус баай диэммит биһи туруорсуохпутун сөп мы можем конкурировать но пока били саҥа саҕалаан эрэр буоламмыт биһиги бириэмэбит наһаа элбэхтик били үөрэтиигэ барда быһыылаах. Билигин буоллаҕына хатаатахпытына онтон үчүгэйдик холбура коммерческое предложение оҥорон таһааран хайдаар рекламатын күүһүрдэн ду хайдах ту бэйэбит да били оҥорор сирбитин улаатыннаран саҕалаатахпына баҕар хатаныы дьаһаныбын. Холбура манна эрэ буолбакка таска эмиэ таһааран тылыкын сөп буолар дии. Ол эрээри бэйэбит туһанарбыт үчүгэй бу биһиэхэ да. Биһи кэрэ буоларбытыгар. Онтон Марьяна Кентьевна ити оту-маһы хомуйа сылдьан холобура эмиэ бэйэҕит ону-маны үөрэтэр, чинчийэр буоллаххыттыбыт да туох саҥа көрүүлэр баалларый холобура бу эмтээх отторго улуус-улуус холобура ото-маһа туһунан эбит дуу сыта хымара тутула Ага, состав растений от мест произрастания ынырыгын мынык улари сылдьар. Ханна үүмүтүттэн, хаһан үүмүтүттэн, бу сылга биле ардах элбэх ардардаах туһуохту биле уутаһыгар, уута суох, ол составы ынырыгын улартар. Кураан кураан, куйаас күнүттэн. Онно буолла күн турааран маннык состава уларый сылдьар. Холобура, били уоҥҥа дыл хамыйдаххына, эн самый полезный компоненттарын хамыйахха сөп. Уон кэннэ хойутаан хибиккилээн хамыйдаххына, онно уже составтара активный компоненттар сахан хаалаллар. Или наоборот, били активный радикалларга көһөн хаалыахтарын сөп. Дьайыыта чону бортуйан биэриэҕин сөп. Ити холобура, били сорох дьоннор корни растений тутталлар ди. Ол корни растений до 7 утра надо собирать, то есть күн туруон иннэ. Тоҕо диэтэххин били активный компонент күҥҥэ таҕыстаҕына силиитэ корениттан маннык сибэртээҕэр тахсан биэрэр. Оччоҕо дьарыйтан били эфиэгэ түһэн хаалар. Инник моменнар ынырык элбэхтэр, ону дьон билбэхэ били мээнэ хамыйар. А бу даже ити били ааспыкка туха нервингре тахса сылдьыбытым хөп, онно дьоннор көрдөрбүттэрэ полынь хамыйдыбыт диэн. Мин көрдөхпүнэ олох полынь буолбатах. Оны били атын отторо хамьяннар полынь курдук били эмтээх диэн ханаан тутталлар эбит. Уона сэрэхтээх холобура саха отторо дьааттаах эмиэ буолтар. Дьааттаахтар. Хомулуннаҕына эбит. Уонна бэйэ-бэйэлэрин майгыннаһар оттор эмиэ бааллар дииллэр. Ити ити даже били полынь диэбиккэ дылы семействотыттан били вида көрүҥэ сүрбэ үс быһылаата Ол буоллаҕына ынырык элбэхпэт биттаах. Онно быллааны аҥара дьааттаах илдьаллар. Онно кубар буккуйан хамыан кээстэхэ сыһа хамын тахамын тутуннахха кубара наоборот бэҕэр куһаҕан оҥороххун буллаа ди. Ону билин үөртэн көрөххө наада, билиэххэ наада. Онтон объемҥут төһө элбэҕий холобура оборудованиеҕы тигин бу манна барын эһи лабораторна барын чинчийэн туран оҥоро булахти. Биһиги продукциябытын хас этабынан оҥоробут, бастаан сибэккибитин хамыйабыт, хатарабыт. Ол хатаран бараммыт кинилэр активнай компоненттары таһаарабыт. Ол таһааран бараммыт били сырье оҥостобут. Ол ити сырье оҥорорго стерильный зона бокс баар буолуохтаах. Сырьебутун бэрэмнээн барабыт, ити сырьеттан продукция таһаарыахтаахпыт, то есть били формулата хамыйан ылабыт, ол эмиэ в стерильных условиях буолуохтаахтар барыта. Бэрэмнээн бараммыт упаковкабыт кэлэр, ол упаковкабытын эмиэ биһиги через били конвейер стерилизациятабыт. Ол эрэ кэннэ бартын уже холбооммут продукция курдук таһаарыахпытын сөп. Ол уһун отсен наклейкабыт бар, били упаковкатын саһалаан таһаарырга нырык хас да этаптаах ыарахан соҕус үлэ. Бу косметиканы сааттан тутулуга суох ким баар туттуон сөптөөх олора ыла кэлбит киһи хайдах хастах буолунарын. Биһиги бу крем оҥорорбутугар оннук били бэйэбитигэр сыл турарбатахпыт. Бастакы били именно увлажнение диэн этэ. Били үчүгэй вопрос ыйыттыгыт. Ити буоллаҕына биһиги иккис этаппыт эмиэ били тохтоохпутун баарыт возрастные ограничения диэн. Онно буолла составын көрөммүт, холбура уже витаминнэрин эбэн биэриэхпит. Эти били возрастной кожаҕа анти-эйдж диэннэргэ в основном основной компонены ретинол буолар. Биһиги бэйэбит холбура таһаардахпытына эмиэ туттуохпутун баҕарабыт диэн ну оннук санаа баар, баҕа санаа. Ол ата мин билиҥҥи өйдөбүлбүнэн саха эрин олохтоохторугар били тыаллаах, кустаах, тымныы иһиргэ ньалҕаардарга, сымнатарга бассар кремнэр. Оннук аха. Сөп, уонна бу тухадарый Марьяна Геннадьевна? Бу буллаҕына студеннарбыт оҥорон биэрбит мыылалара. Сөп, манна буллаҕына били эппиккэ дылы эмиэ безотходное производство. Ити биһи гидролаппытын таһаарабыт ти, ол ото хаалан хаалар. Били ол отун хаалбытыттан бу восканы кытта бу кэмин маннык кыра мыылалар оҥоробут. Эмиэ туора маннык мята ин курдук кыттаах Бу манна буолла бу тимьямы тылдьар. Сөп тимьян. Манна буллааны кыратык эфирный маслалан береппит. Били, чтобы смягчить запах. Василек диэни бар. Тугун сымнатан, сытын сымнатан гитти. Биһиэхэ бу эпиппит курдук сүһүөх ыарыытын аһаалбэхтиэппит. Иккис турар хаамай дьон кыһалҕатыйар ыарыылара сөтөл ыарыыта буолар. Оҕолуун, уруулуун, Оҕолуун, уруулуун, улахан киһилиин бары бу тымныыга хайын да буоллун наар билиһин биһиэхэ инник вопрос турар. Ол иһин бу бальзам для растираний диэн ааттаатыбыт. Бу буллаҕына маннык убаҕас соҕус буолар. Кини ити маастааҕар убаҕас соҕус. Бу маны буллаҕына маннык кыра оҕустук ылан баран манна бу күөмэйгэ, бу манна бу тыҥаҕа, хотторго диэн һэ. Бу манна буллаҕына биһиги ыллыбыт арыыта буоллаҕына барсук арыытын ыллыбыт сэ. Тоҕо диэтэхэ кини баар арыылартааҕар хаамай элбэх туохтаах диэн көмөлөһөр дьайыылаах диэн сөп. Ону таһынан буллааны биһиэхэ мырыла мүөтэ киирдэ. Основной эмиэ биир компонеммыт мырыла мүөтэ. Уонна воск. Манна да? Основатын тутарыгар диэн. То есть туох буллаа дии били хорох маастар били консервант кутан кэбиһэллэр, основатын куттун диэн биһиэхэ буллаана бу бар продукциябытыгар барытыгар вместо консервант оннугар наар воск киирэр. Эфирный арыгыта кэлэр ханна кэлэр? Бу манна буллаана живица диэн бар. Били в народе скипидар дииллэр ди. Ити була живица сосновой били отходтан оһоллубут били спиртовой компонент. Пихта курдук хаттааха. Тоҕо аллергия онтон Сосновайдарга биэриэҕин сөп. Бэйэтэ живица компанияна били массаж курдук тириигэ иннэхэ буллааны кини разогревающим эффектом обладает. Он сыта буллааны били рецепторы раздражает. Киһи били холбара тыынан раздражение ыллаҕына били бронха иһигэр баар ресничкалара активно хамсаан бараллар. Оччоҕуна бар мокрота туран хаалбыт мокротата хөтөл курдук тахсан бириэхтээх. Хөп оннук тин идеялааҕыта. Онно ити били воскабыт эми били основной компонент били транспортер курдук туттаммыт, кини бэйэтэ витамином А богата. На спиртовой ненасыщенный жирный кислот очень много. Кинилэр эмиэ били разогревающий эффегин тутан кээһэллэр. Көрүөхпүт хайдах буоларын үчүй диһаныбыт, бэйэбит эмиэ туттан көрдүбүт. Долгуйаҕыт даҕаны да? Долгуйабыт, онтон били туохпутун аһыахтаахпыт, билигин тестирование. Маннык бородуксияны оҥорон таһаарарга эһиги холобура маннык косметиканы оҥорор тэрилтэлэри кытта төһө билсэҕитий, опыт ыстаһаҕытый холобура таска бар дойду иһигэр Россия иһигэр диэххэ сөп Институттары кытта биһи үлэлэстибит. Мен буллаа былырым ити Флавиан Тузе диэн камерунский профессоры кытта үлэлэспитим. Кинин кытта быйыл биһиэхэ улахан научный статья таҕыста. Как раз били Боҕурускай путун онно бу. лишайникпытын үөрпүппүт. Кинилэр буоллаҕына биһиэппытын илдьэ баран бараннар үөрпүттэригэр буоллаҕына грибковый эффегин көрбүттэрэ. То есть били анти били антибактериальные свойства диибиттэр. Кинилэр буоллаан антигрибковый свойства үөрдүн көрбүттэр. Онно буоллаан бу боҕороской оппут эффега 10 төгүл үчүгэй этэ. Сөп, то есть кинилэр били үөртэн көрмө соһуйбуттар аҕай. Ол иһин була дальше били билин үөрэтэ сылдьабыт. Билин бу уже икки статьябыт таҕыста. Онон били международный журналларга, омук журналга таҕыста, онто хубары киһин тириэргит була булан ааҕыгын сөп. Кэлии кремнартан составыгар тохтон куттаныхпын сөбүй? Тугу билиэхтээхпитий таларбытыгар? Онтон билигин крем наһаа элбэх буолла, косметика арааһа элбэх баа буолла. Ким баар оҥоруон хөп Ким баар оҥоруон хөп курдук. Крем диэн буолар буоллаҕына, хим бир манна составыгар консерваннар киирэллэр. Потому что били крем основной компонент вода. Ол вода баар була бактерия кирде да син размножается, элбээн барар да. Ону буллаана именно консерванын көрүөххэ наада. Ханнык консерваннар туттарун, оны төһөлбää кутуллубутун. Ханнык консерваннар бар булуктарына ыларбытыттан туттунал диэччэҕин? Оннук олох билин этер кыаҕым суох консерван вида ыныр кэлбэх. Хэп ону буллаана самый мягкал хубура мин хөбүлээн туттарбын кремҥэ химире эбиллерди эуксил диэн бар. Ону буллаа курдохотно куттамаха спокойно ылыаххытын сөп. Оннааҕылар эми бааллар атын консерваннар. Ону били дьон билин тутта сылдьара хим бир разрешенный диэн буоллар. Хим уже аккредитацияны ааспыттар. Бу маны туһанарга эмиэ били этэргэ диэри сертификат, бэрбиэркэ, аккредитация иннин аһылыктах була ол эһиэхэ баар дуу? Аха, биһи сертификациябытын ааспыппыт. Протокол исследования бастаан оҥоһуллар, онсон сертификация барар, и потом уже били лицензия курдук на продажу ылаҕын. Ону бартын аастыбыта. Ону ылан бараҥын биирдэр ол хупура атыыга таһаарыаххын сөп буоллаа дии. Дьоннор туох билиниилэрэ баалларый, туох отзывтара киирэллэрэ эһиэхэ? Бу крем туһунан эттэххэ, бастаан наһаа үчүгэйдик били сымнатар диэн кэлэр тэһэп. Онтон бу аҕыйах хонуктааҕыта биир маннык отзыв кэлэн миигин соһутта хэп. Эһи кремҥытын лечебный диэхэтин да сөп эбит диэн. Эмтэх. Биир кэрэ аҥар миэхэ суруйда хэп. Тоҕо диэтэххэ, кини сирэйигэр баас таххар эбит. Ол бааһын буллаҕына били ол баастааҕын иһин ханнык да кремынан хатаан туттубакка наһаа эрэйдэнэр эбитсэ. Ону бу маны туттан буллаҕына крем диэммин туттубутум миэхэ маас курдук буолан таҕыста. Эмтээн кэбистэ бааспын диэн наһаа соһуйбут, үөрбүт, махталына хэп. Псориаз игин диэн тирии бааһын иин ыалдьар дьон бааллар диир, эдинэллэр диэбит. Онно манна ханнык крем бассын хөбүй? Псориазка бу пчелиный барар. Ыҥыра дьаатыгар эмиэ баҕар аллергиялыыр дьон баар буолуон сөп буллаҕа дии. Ол иһин бастаан олох кыып-кыратык илиигит көхсүгэр хоттон көрөҕүт, тестанан көрөҕүт. Онтон хачаас аҥара кэтээн көрдүгүт, онтон үчүгэй курдук диэтэххитинэ өссө кыратык эбэн биэрэҕит, эмиэ хаста чаас кэтээн көрөҕүт, онтон биирдэ дьэ полностью туттан хаалыахха сөп. Олох улахан баастаах дьоннор соттон бараммыт маарылланан игин маннык сабан кэбиһэбит дииллэр, өр харыттын диэннэр. Уонна тобуккун игин си сүһүөххүн туттар буллаххына ыраастаан бараҥҥын холобура тобуккун тугунан эрэ сотон инчэҕэй тирээпкэнэн дуу хайдах көлөһүн суох буоларын курдук мыыланан суунан баран дуу ти баанньык кэнниттэн игин ордук үчүгэй хэп оннук дьэ күн аайы бастаан ыраастанан бараҥҥын сотторун быдан үчүгэй эффектаах диибинсэ бу сүһүөх мааһын буоллаана быйыл наһаа сөбүлээтилэр бу сустаах диэни үүнээйилээҕэ даҕаны дьайыыта күүһүрэн биэрдэ. Онтон оҕоҕо туһаныахпын сөп дуу кремнэри? Олох сэрэхтээхтик. Биһи буллаҕына 7 саастартан үөһээлэргэ диэн хайыыбыт. Ол гынан баран баас кыра оҕолорго бааска иккилээх-үстээх оҕолорго туһанныбыт дииллэр, но олох сэрэхтээхтик туттуохха наада. Бу буллаҕына спортсменнар травма кэнниттэн туһаналлар. Саастаах дьоннор атахтарын игин алхас тоһутан бараннар туһанныбыт дииллэр. Үчүгэйдик. Бу сүһүөх уута куурааһыныгар эмиэ үчүгэй дииллэр. Ол саамай билин кыһалҕа дии. Уонна сахарный диабеттаах дьоннор тиҥилэхтэрэ хатарыгар эмиэ туһанныбыт дииллэр. Ону таһынан саадьаны били дьукку түспүттэрин, ириҥэрбитин эмиэ туһанныбыт дииллэр. Наһаа элбэх үлэттэн тахсар буолла дии. Бу биһи көрдөхпүнэ кырыһыай баҕайы иһиттээх хомустаахтара курдуктар. Өссө туох былааннар баалларый, туох сыал-сорук турар эһиннигитигэр? Онтон булла биһиги бу кремытын маннан тохтообоххобут уже били по типу кожи будем разбивать, то есть били сухой кожаға, комбинированная, жирная кожа диэмитеп. Саастарынан подбирайтыхпыт, онно масла состав растений уже подобрали, ону били араартаан уже талаан барыахтаахпыт. Бу кремы кытта сыворотканы. били тохтоох комбинация оҥоруохтаахпыт, то есть били сыворотканы киллэрмэн кремini хамар курдук оннук эмиэ идея бар. Формулатын уже толкуйдаан таһаардыбыт, билигин буллааны компоненнарын таһааран баран тухулбара уже продукциябытын таһаарыахпыт диһаныбыт. Онно буллаана бу күннэргэ крем для рук оҥорон эрэбит, эмиэ били туохтаах увлажняющим компонентом диэн. Пока биһи увлажнениеттан саҕалаатыбыт. Онтон уже питательные пойдут, заживляющие пойдут. Сахаларга сыа арыы эмтээҕинэн биллэрдии, холобура, олохтоох кыылтан-сүөлтэн, көтөртөн дуу, холобура, туомит арыылары таһаараҥҥыт кремдери оҥорохпутун баҕарбаккыт Оҥорохпутун баҕарабыт. Бу бастаан булла биһиги барсучий жирылыыт, потому что кинилэр уже сертификациялаахтар. Сертификациялаах сырьену кытта үлэлиэхтээхпит. А так буллаҕына убаһа этин сыатын туттуохпутун баҕарабыт, ону сертификациятын кыйдахпытына, онон уже били эми бальзамнары оҥоруохпутун баҕарабыт диэччэбит. Наһаа үчүгэй. Оннуттан мин дьахтар киһи хараҕынан көрдөхпүнэ, эһи бэҕэт кэрэ баайы көстүүлээххит, бэҕэт кремльгитин туһана сылдьаҕыт быһалаахта. Туһанабыт, олох бастакы тестирование, бастакы били эффегин ощущениетин бэйэбит эрэ эттэхпитин билэр буоллахпыт дии. Итэҕэйдим онно хоттуохпун баҕардым. Сандаара диэн ааттаабыта үкүттии ити аат хайдах тахсыбыта? Аха, Сандаара диэн. Буллаана былырын заявка бербит торговый маркаҕа. Онно быйыл хата ыллыбыт. Блин, бу уверен уже блин Сандаара диэн ааттаахпыт диэн этиэхпитин сөп. Тоҕо Сандаара диэн? Дьигинэн өр баа толкуйдааппыт. Аатым буоллаҕына аспиранткам сырдатан биэрбитэ. Сандаара диэн бастакы иһиттэххэ саха кыһын аата курдук дии. Онтон биһиги буоллаҕына кыратык маннык фишка эппиппит диэхэ да. Тоох сан по-английски били солнце диэн, уонна күн и дары, дары солнце диэн хайдаар идеялаах күн бэлэҕэ диэн курдук. Күн бэлэҕэ күн дэлэйэ диэби курдук. Дьэ, уну түмүккэ көрөөччүлэрбитин баҕан ааҕат. Бэҕэтин таптаан, бэҕэтин сөбүлээн, бэйэҕитин көрүнүн, көрүнэр буоллаххытына, били хаамыы сөбүлээбит, эһиэхэ чугас дии санаабыт курдук, бу маннык продукциялары булаҥҥыт туттуоххутун сөп. Олох наар били көрө сылдьыахха наада, ааҕа сылдьыахха наада, продукция элбэх буолла. Онон главное бэйэҕит бэйэҕитигэр туох сөп түбэһэрий диэбиккитин сөбүлээн туттан кэрэ буолуоххутун баҕарабын дии саныыбын. Айылҕа биэрбит ыраас продукцияларын туһанаргытыгар баҕарабыт. Чэгиэн-чэбдик буолуун, сырдык ыраас күннэри, доруобай буолуун. Хаһан баҕар биһи биэриибитигэр этэбит, бэйэбит айылҕабытыттан кэлбит от-мас ордук туһалаах диэн. Доруобай киһи кэрэ буолуохтаах, кэрэ киһи доруобай буолуохтаах. Бүгүн биһиэхэ кэпсээбиккитигэр эйиэхэ махтанабыт. Күндү көрөөччүлэрбит, бүгүн биһиги Арктикатааҕы инновационнай кииҥҥэ үлэлээтибит. Манна олохтоох саха учуонайдара биһиги дьоммут-сэргэбит доруобай, кэрэ буолалларыгар анаан таһаарбыт бородууксуйаларын билиһиннэрдибит. Күн дэлэйигэр көрсүөххэ диэри. Хотой, хахалыы төрүт таҥаһы уонна симэҕи саҥалыы тыыны, эһи ханаан халадаай ырбаахы, хон хэличиктэр уонна бэйэ оҥоһуу киэргэлэ симэҕэ, ону тэҥэ эһиги көрүүгүтүнэн тигэн таҥан биэрэбит. Хотой!